Kami ada hantu. Berenai. Hilang nang kepala. Pintar. Oh, iya bukan. Awas, ingat ya, tau. Anjir. Jai, Jai. Orang berumpi jauh ya, eh. Berumpi dipakai begitu semuanya. Ayo, muhacat, muhacat. Sinematik, sinematik. Jam dia video tuh. يسأل من الرحمن يبسط عباد الله دينكم قصدناكم. وصلى الله مولانا وسلم ما آتيناكم. على المختار شافعنا ومنقذنا وإياكم. سلام الله يا سلام من الرحمن يغشاكم. عباد الله جئناكم قصدناكم طالبناكم. الفاتحة. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. صدق الله العظيم. سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan dan kita cintai, Al-Mukarram Ayahanda Al-Habib Alwi Assegaf, athalallahu bi'umrih fi sihhatin wa afiyah. Amin. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, para anggota Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Balangan, serta para tokoh-tokoh masyarakat, para hadirin, jamaah majelis haul, seorang wali daripada wali-wali Allah, Tuan Guru Syekh Nur Ifansyah. Mudah-mudahan kita dapat keberkahan daripada beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mungkin sampian sering haja mandangar tentang kemuliaan manakib daripada sahibul haul, Syekh Nur Ifansyah, yang kita hauli pada hari ini. Dan pian tahu jua bahwa di antara perjalanan keilmuan beliau, bahwa dulu urang setinggi ilmu semacam beliau ini dianggap sesat oleh orang-orang yang tidak mengetahui akan kebenaran tentang beliau. Bahkan katanya sempat beliau ini masuk ke pengadilan untuk diadili. Takuni nang murid-murid sidin. Dan dalam kitab memang diriwayatkan dari Sayyidi Abul Hasan Ali Asy-Syadzili. Beliau mengatakan, "La yakmulul alimu fi maqamil ilmi hatta yubtala bi arba'i khisal." Tidak akan sempurna seorang alim pada makam keilmuannya sehingga dia diuji oleh Allah dengan empat perkara. Jadi kalau kita handak sempurna keilmuan kita, kita akan diuji oleh Allah. Bila Allah handak menyempurnakan makam keilmuan kita, Allah akan menguji kita dengan empat perkara ini. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, ujian itu ta'nul juhal, celaan orang-orang jahil. Urang nang kada tahu tentang kita, urang nang kada suah hadir ka majelis kita, hanya mendengar dari urang, dari urang jua, dari urang jua, ikut menjelek-jelekakan kita, menyambati kita, memfitnah kita. Itu harus kita lalui semacam itu. Kalau kita handak sempurna pada makam keilmuan. Satu, ta'nul juhal. Kaya apa guru nih? Urang kada suah mengaji wadah sidin, kada suah menuntut ilmu wadah sidin, tapi ikut mensesatkan sidin, menyalahakan sidin, mamander sidin. An-nas a'da'u ma jahilu. Manusia itu akan selalu menjadi musuh bagi sesuatu yang ia jahil, nang inya kada tahu. Itu yang pertama. Yang kedua, malamatul asdiqa. Celaan dari teman-teman dekat. Asdiqa itu jama daripada sadiq. Sadiqun, sadiqani, asdiqa. Apa sadiq itu? Dari sidqun. Sadaqa itu artinya membenarkan. Orang nang dulunya membenarkan kita, orang nang dulunya mendukung kita, orang nang dulunya ke mana-mana bersama kita, akan ada satu titik di masa di mana Allah kalau handak menyempurnakan keilmuan kita, maka orang-orang nang dulunya pendukung kita, pecinta kita, orang nang di higa kita akan menjadi malamah, mencela, menyalahakan apa nang kita kerjakan. Itu mesti kita lewati. Akan kita lewati. Malamatul asdiqa. Ini di kitab ini sudah 500 tahun ini kitab. Ucapan dari seorang wali besar, pewaris makam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, pendiri tarikat Syadziliyah, Sayyidi Abul Hasan Ali Asy-Syadzili. Malamatul asdiqa, celaan. Artinya apa? Lama yalumu lauman. Mencela itu menyalahkan apa nang kita kerjakan. Menyalahkan apa nang kita perbuat. Dari begitu menyalahkannya sampai mereka rela berpisah dengan kita. Kada mau lagi bersama kita. Dan kita kada boleh sakit hati itu. Kita kada boleh ikut mencela. Kita kada boleh ikut membalas cacian. Kita kada boleh. Kalau kita handak sempurna di makam ilmu. Karena apa? Pohon itu semakin tinggi akan semakin deras anginnya. Sebilah paku, kalau selama dia lurus, maka itu nang akan dicatuki oleh tukul untuk bermanfaat menjadi sebuah bangunan. Tapi bila paku itu sudah bingkok, sudah bingkur, buang urang. Kada diasi urang, kada dipakai urang. Tapi bila lurus saja, catuki urang, bermanfaat untuk menjadi sebuah bangunan. Malamatul asdiqa. Mesti kita liwati. Bila kada maliwatin itu, berarti ilmu kita ingin situ aja. Yang ketiga, syamatatul a'da, kegembiraan musuh. Orang-orang yang benci dengan kita, ada satu titik mereka itu ada gembira dengan kekalahan kita. Dianggapnya kita sudah kalah. Dianggapnya kita sudah hancur. Dianggapnya kita akan runtuh, akan roboh. Di saat itu. Tapi yuridun liyutfi'u nurallah bi afwahihim wa ya'ballah illa ayyutimma nurah walau karihal kafirun. Orang-orang menghendaki memadamkan cahaya Allah. Tapi wa ya'ballah illa ayyutimma nurah walau karihal kafirun. Allah enggan kecuali menyempurnakan cahaya itu. Artinya, kalau kita termasuk orang nang membenci seseorang, handak tahu apakah orang itu di jalur nang benar atau salah sesuai dengan hati kita. Dulunya kita benci lawan urang nang itu, memusuhi urang nang itu. Handak tahu sidin tu bujur kada? Apakah nang digawi sidin itu redup, runtuh, rubuh, atau bertambah, berkembang? Apabila nang digawi seseorang tu ada nurullah, ada cahaya Allah. Nang digawi sidin tu mengandung nurullah, cahaya Allah. Jangankan saikung kita nang mamandir ka sana kamari, mamfitnah ka sana kamari, seluruh dunia, seluruh dunia berusaha handak memadamkan cahaya orang itu, kada akan bisa. Karena apa? Karena cahaya orang itu dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuridun liyutfi'u nurallah bi afwahihim wa ya'ballah illa ayyutimma nurah walau karihal kafirun. Berapa banyak orang-orang yang ingin memadamkan cahaya keilmuan sahibul haul. Bahkan memfitnah sidin, sesat, macam-macam, melapurakan ke pengadilan nama sidin macam-macam. Tapi apakah cahaya daripada Al-Arif Billah Asy-Syaikh Nur Ifansyah ini meredup? Pajah? Padam? Kada. Malahan begitu sidin sesudah itu apa? Murid-murid sidin tambah cinta. Ayo bayangkan, sidin kada punya istri, sidin kada punya anak, tapi haul sidin selalu diadakan. Bila handak haulan sidin, cerita ulun dangar, si anu memberi aqua sekian dus, memberi, ya kalo. Begitu mudahnya orang untuk mengorbankan harta untuk mahauli sidin karena kecintaan orang kepada sidin. Itu adalah cahaya Allah nitu, cahaya Allah. Amun kaya kita nih, nang kadada mengandung cahaya Allah Ta'ala, amun kada anak, bini, keluarga nang mahauli, siapa nang mahauli kita kira-kira? Amun kaya kita nih, kita nih, maninggal kita, babini kada, baanak kada, siapa cagaran nang diharap mahauli kita, maingatakan kita, mahadiahi kita? Karena kita bukan urang nang semacam sahibul haul ini. Guru Sekumpul nang terakhir, terakhir sebelum corona itu, waktu haulan acara diadakan, sidin bepasan waktu hidup guru tu, bila cagaran baintaan, bahaulan, kada usah mahauli aku, jar guru. Tapi kenyataannya, begitu guru meninggal, haulan sidin itu nah, asing-asingnya urang menyumbang, pecinta-pecinta sidin, siapa nang mambukaakan hati urang tu bila kada Allah? Sehingga apa? Walaupun kada baintaan haul guru itu, dana nang terkumpul itu kurang lebih 7 miliar. Itu Guru Muas bekisah. 7 miliar. Itu dananya, belum nang menyumbang sapi. Nang satu dapur umum haja memasakakan sagan haul guru itu, nang disumbalih labih 100 ikung, sabuah dapur umumnya haja. Ini cahaya Allah. Padahal Guru Sekumpul itu liwar jua disambati urang, difitnah urang, disambati urang. Sampai-sampai apa? Nih nang sampai ke talinga kita, urang daripada bencinya dengan Abah Guru Sekumpul nitu, sampai-sampai anak sidin Amin Badali nitu nah dikatakan lain anak Guru Sekumpul. Fitnahnya luar biasa. Daripada kebenciannya lawan Guru Sekumpul nih menyambat bini guru tu bazina lalu baisi anak Amin Nun Hamid itu. Guru nitu artinya mandul, kada baamban. Kuatnya kebencian. Artinya setiap orang baik itu ada nang mencintai, ada nang membenci. Tapi pertanyaannya, kita ini di pihak mana? Kita ini di pihak mana? Apakah kita termasuk orang yang membenci atau yang mencintai? Kalau kita berharap, nah, kalau kita berharap agar orang kadada nang benci lawan kita, kada kawa. Itu sudah sunnatullah. Tapi kita kawa berusaha, kita ini kada membenci setiap orang. Kalau kita berharap orang kadada muarnya lawan kita, kada kawa nitu. Tapi kita kawa menjadikan hati kita kadada muar kepada orang seikung jua. Kawa kalo? Kalau ulun ni baharap urang kadada nang benci lawan ulun, kada kawa. Pasti ada nang kada katuju di ulun ni. Tapi ulun kawa maandak di hati ulun kada benci lawan siapapun, kawa. Tergantung ulun aja lagi. Syamatatul a'da, kegembiraan musuh. Nah, yang terakhir, nah, mesti dilalui oleh orang bila handak sempurna makam ilmunya, hasadul ulama, kedengkian ulama. Pasti ada. Inya ni kadang-kadang, inya nang guru ni apa, nang hiri itu apa guru jua. Nah. Kalau pejabat, hirinya pejabat jua. Kalau pedagang, hirinya pedagang jua. Jadi jangan aneh kalau ada misalnya seorang guru menyambati guru lain, aduh, aneh. Tapi al-hasud la yasud. Orang nang dengki kada akan mulia. Biar titalnya tuan guru, biar titalnya al-alim, al-allamah, asy-syekh. Bila muntungnya menyambati orang, keluar dari mulutnya menghina orang. Nah, al-hasud la yasud. Orang nang dengki kada akan jadi mulia. Kada akan jadi mulia. Nah, jadi ini nang bisa ulun sampaikan. Mudah-mudahan apa nang ulun sampaikan bermanfaat bagi ulun pribadi khususnya dan bagi sampian-sampian barataan. Yang jelas, ulun pribadi termasuk orang yang meyakini, mengiktikadkan di dalam hati bahwa sahibul haul Syekh Nur Ivan Sain termasuk waliyun min auliyaillah, wali daripada wali-wali Allah, sehingga ulun berharap dengan hadirnya ulun di tempat haul ini mendapatkan keberkahan sidin dan mendapatkan nadrah pandangan sidin, dan mudah-mudahan kena hari kiamat dapat syafaat sidin, berkumpul lawan sidin bersama Rasulullah masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita baca Fatihah, kita niatkan mudah-mudahan hajat-hajat hadirin barataan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulakan Allah, dan terutama hajat daripada para donatur-donatur nang dengan sebab merekalah acara pada hari ini terlaksana dengan baik. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Allahumma inni as'aluka al-afwa fil fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka mali wa akhlaqi. Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min fitnatid dunya, adzabil qabri, adzabil akhirah. Allahumma rzuqna salamatan wa sihhah wa afiyah lana wa lil muslimina wal muslimat minal hadirina wal ghaibin ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa ahlina wa auladina wa amwalina wa afiyah fi ajsadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma iftah lana abwabal khair wa abwabar rahmah wa abwabal barakah wa abwaban ni'mah wa abwabal quwwah wa abwabas sihhah wa abwabas salamah wa abwabal afiyah. Allahumma inni, Allahumma afiyah. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وبلاء الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. بالقبول، الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. من الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا أرحم الراحمين. يا مجيب المجيب، تقضي حاجاتنا والمسلم قريب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب والأبصار، يا مقلب القلوب والأبصار، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.